To na 200 czy przepraszam? Po wielu krzywdach i obelgach Pana za świętość ludzka stawia przed tyrana wyrok śmierci. Nań wydam wołają, tacy nie znają. Wyrok śmierci, nań wydam wołają, zbawcy nie znają. Obwinia Piłat niewinność istotną, na śmierć krzyżową uprzyj sromotną, żeby wśród krzyżów Bóg Dawid złotrami i złoczyńcami, żeby wśród krzyżów Bóg Dawid złotrami i złoczyńcami. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pierwszy piątek miesiąca, w którym przypada Pascha, przejście Jezusa przez śmierć, zwycięstwo nad śmiercią. Spadła na nich chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie. Z przebitego boku na krzyżu, z przebitego boku Chrystusa wypłynęły krew i woda i tam wzięły początek sakramentu.